Good evening once again. La maudin. Kada kita'y agnob nobena, maudin. Kada kita'y matatalang umay, umuna. Kaya niya nga ro tatakay lang umay, di umuna mga nobena yo. Kaya ka mo pa nobena pa iti pangawag yo. For the information of the body, kada kita'y nangruna, kada kita'y tatalang umay. Idi agnobena tayo, ininot tayo at dinis-discuss. Dayay surat ni Santo Papa Apostolic Exhortation na nga napaulwan ti Desiderio Desiderave nya nga ti ibagbaga na I desire to reach you. May bagbaga na di jay na adaw ijay ibanghelyo nga imbaga na idi pangrabii nga I desire to eat this supper with you before I suffer. Kunana di jay tarigagayak ti makipangrabii kada kayo sakbayak nga agtuok. I desire to reach you, desiderio desiderave. Katata, ada tayo ti maudi nga ti ibagbaga na dito kadagitayhaan nga nagat-atendar. Tatada lang agparang gapotalas kan basing. Feeling da mga bakda. Nagitayhan nga nagat-atendar. Ti ibagbaga na dito discussen da mo kang runaan na unay ti liturgy, tinasanton a misa. Nya dagiti na santon a misa adda dagiti mabalin nga i-enhance tapno pumintas ti celebration adda dagiti han nga mabalin nga garawen gibiyag ti padi maibagay ko maiji selebrasyon dagiti tattao marinada ko nga amin dagiti church symbol gestures words decorations amin marina ti kaadda ni Apo Dios. Haan lang nga surutam di rubrics, di sinurot mo di na libron, nagbasa mo dagiti agbasa, nalpasan. Gadi di ibagbaga na nga adda discipline, agraman di formation dagiti agbasa, ay iti kinapahadi tapno na pinpintas di celebration na i-consider amin dayjay nya. Taan niya ti kalaban na kunana, isam samarita yo, iso dayjay, Gnosticism ken Neo-Pelagianism, anya ti Gnosticism subjective. My own understanding about the liturgy, my own feeling about the liturgy. Isong napasaktan kan, wano, adabayas mo di pa di takagurguram, haam mo may konsentrate yung may sanha mo marina na po, just agtanta na botob di po saum. Kahaan la, wan valid la ta di misa, although makaperdi, tarupan niya po pa. Makaperdi, tarupan niya po pa di, ngam valid di liturgy, ngam haang kuma. Sungar nga subjective, umalis ka. Kunana dayay. Jemat na yung Pelagianism kunana, in my own perfection, my own discipline, in my own effort, uray awan ti grace ni Apo Diyos, awang grasya na, awan ti divine grace. Iso nga jibukod tayo nga discipline kunana mo dayay, mabalin kunana, no ha nga mabalin, at dala ta divine intervention, at dala ta divine grace. Dayay ti Samarina. Katata, our celebrandi kunana dati part 2, the art of the celebration. Wan naibagatay idirabii nga adu dagiti mabalin tayo nga i-enhance nayunan ta pumintas di misa. Isungarod nga dapat consecration agbaliw pa di boses ni Apo Padi. Hisu idi sakbay nga iyawat na ti bagina tapno agtutuo. Nay nagbaliw mo't nanghala iti tinapay. Apos lamos santon, ada nga tumarabitab mo't no. Nakauyo-uyong mo't ngam no konsegrasyon ko. Tapno pumintas laeng, ada mo dagiti na dumaagpatokarda. Kunana mo dayay, no kabayatan ti consecration, idi na inadal mi bawal gayam. No sounds, nga added hanga baa nga mabalin ang may kat gaayang gayam nga mabalin daya adda mo dagiti padi nga mga aramid tapno laang pumintas kunada adda mo dagiti agidaton nga archanda nasungor daya adda mo dagiti agsala ida ton di da magpasango alam malumen adda da pala jilikod nga agsalsala ay makasaulmet mayat-mat nga adda dagiti madi nga mabalin nga sukatan adda indispensable kunana dayjay. Okay, tata, our celebrant part 2, may kadwa. Nya, anya dito ibagbaga na the art of the celebration, anya ti kayat nang ibaga ditoy. Ni, madinsa.
Hmm. Sabagay dagiti taga Sibilya kan arte da nga agnil niya. Also kneeling should be done with art. Kung natay di kalman, di jihan lang nga di kneeling, wano di genuflection. Once you enter the church, genuflect. At datatala ka nga makanggag nga genuflect gayam, haan gayam nga baw. No madita sakam. Anya nga minti simbolo na tiniling ko natay imbaga tay di kay rabii nga adda nagkuna nga ni Satanas awan ti tumeng na. Awan ti tokkol ti tumeng na apaya. Haan nga he cannot kneel. Tanatangsit ni Satanas ti maysa nga han nga kabaalan nga aramidin ni Satanas agparintumeng. Isu nga no nagparintumeng ka symbol of humility. Indes kas tay di rabii dayjay. Kada di oray pa laang di genuflection, di isasarak mo ti simbaan, di genuflection mo, napintas. Diyak amo ano dagiti daduma mga agserb, nagmayat mo di marchada, inton makadano di tag genuflect, kunam lano na bartak ta, agbariwang-wang na nakapan ito yang ka, kunana ka uri lang nga dahil maitubtublak, diyak amo ano niya, diyak pa yang nasayaat. Kada dagiti dumanda ka bailan. Mamindwa ka lang nga, genuflect, anya ti genuflect, entrance ken, uray agserb ka, kinhaan, rumwar kin umunag ka ag genuflect. Haan nga may ka nagibasag, genuflect ka, no, adalam mo, data nga padi. Haan, baw. Apang kagibasa, baw. Di laang padi nga mapanagag, parintumang jay, DJ ayon na po obispo DJ laang ti agparintumang. Katiniling ko na uri di pa nagparintumang should be done with art ko na. Uri ta pa nagtugaw. Kasi pa nagparintumang mo ay kano mapilpilit ka. Kaslalahan mo kayat. Kaslala nagmadi. Symbol of humility nga ron ta pa nagparintumang. Sungor nga na adoration hanga makitang tasakam ka agparintumang ka. That is to say, with a full awareness of its symbolic sense. Anya nga minti symbol na ti kneeling. Anya ti ko na ni San Pablo. When I am kneel, it is then that I am. When I kneel, it is then that I am. Lo. When I am kneeling, kunana, it is then that I am strong. Dahil imbaga ni San Pablo, no kano nakaparintumang isuna, isod nga agbalin nga napigsa ta apaya, in the name of Jesus, kaya na nga labanan, kung ni San Pablo day dyan, tibilag na nga ron, isungorod nga day dyan, anya ti symbolic sense na. That is the need that we have of this gesture to express our way of being in the presence of the Lord. Isugarod nga tilaeng isugarod nga dakat ti uneg ti simbaan ta agparintumang makita yu day tao no day mapan ka ingka agparintumang ko na tayo no mapangka agpakawan niya. Maysa day pa nagpakawan. Dumawat ti grasya, awan dumawat ti grasya nga kanakman kwartam ngam no lapautangan nakman padasem agin paparintumang talaga nga matukay ta pusom ammom mga gongon ammom mga scammer into napautangam awan tumanen. Umay tuman agparintumangan matukay man jay puso mo ta scammer nga rod. Dayay, oray di pa nagparintumang laeng isungorod nga ditoy no simrek di simbaan no pa nagpaparinto agparintumang. Tingrigat na dagiti daduma nga baryo, datay nga makimismisad di baryo, gapota covered court, kinsi sa mas, no dadumahan tagparintumang, we remain standing niya. Into man umay ti simbaan, hindi da amon, at di da nga makimismisad to Makimisad da di barangay nga man, makimismisad to The art of kneeling ko na daya isang ko na di may nga padi ni Satanas ti na nga mong aramiden agparintumang awang kan tokkol ti saka natan na mo ti agparintumang pride nga rod tangsit na pride nga rod isuna isungod may nga basol na daya kina pride na nga to pride na okay. If it is true that the ars celebrandi is required of the entire assembly that celebrates, it is likewise true that ordained ministers must have a very particular concern for it. Yang arod ti saludsod pay laeng idi, kas ano nga arod ngamin nga aramidan dagiti tattao.
Kasano nga rod nga tumulad dagiti tattao, kuuray ni Apo Padi magaming ka, di mo agparintumeng, nakatangtangsit met. Misungor ni Apo Erning, tunggal mangrugi misa, nakaparintumeng lata ijay, likod uray ni Apo Mundo. Ni Apo Obispo ko marigatang kami tada sakit, titumeng na. Kaya sudah before the mass, adamot adagiti akulait nga mapan aglualo di likod. Ngam no sakbay nga mangrugi ti misa, pudi da maaglualo. Agtotot na maijero, bakit ito mo nagsisigarilyo, akulait dagiti daddo mga simbaan ka. Kung kunada jerwar, sadan to may agpakumunyon. Niling agparintumang ka nga rod, even in your ministry, anya ti ministry, akulait, lektor, agkolekta, agibaan niya na ganan, agisimpati, agidaton, isugarod nga agkararag ka, tauray da yala pan nagnam ditoy, da yala pan nagkolektam, mari na dagiti tattao nga adda ni Apo Diyos. Isugarod nga, before the mass, haan nga ko na tayo nga, timan logic na dahi ti kanya kakwa, gaputan na laingak nga agbas basketball kada agtentenis, nahiligak. Dagiti daddo mga agtentenis, mapanda, ije tennis court, ta iso ti practice da, para ay no makilaban dan ison ti practice dan damor nga gayayan da iso practice haang kanyak sakbayak nga mapan agay ayam ijay laban agpractice akon tapno nalakan to laeng ijayan. The same with our holy mass, sakbay ka nga maipasabak nga agbasa, yes, the highest form of prayer ka the holy mass, sakbay ka nga umay agbasa, sakbay ka nga umay agkuan, nagkararag kantap no, sakbay mo nga mapukaw ni Apo Jesus, mariri namon entrance pay laeng. Kasi ko matibagbagana ditoy. The ordained minister no daduma adamo dagiti mangibaga ngamin nga padi nga oray ka highest form of prayer, umanay mo di misa nga kararag kon. Hangat nga may mayat nga kararag ka sakbay ti misa. Sungurot tayo kunakon, sakbay ti misa, agkararag ka apaya. The devil is working. Entrance pay laeng, pagpupudutin na kan nga padi. Tayo kunak dirabin nga, nohan nga nakagangat di may sa akandila, agmurmuryot kan. Agsaukan hampay lang nakaonjiway, kanya kukuha nga sa Kristan, papispisan na kan. Agtrabaho nga ti demonyo. Isugor niya, agkararag ka before. Adua ti panubok na kadatayaw. In visiting Christian communities, I have noticed, kuna ni Santo Papa niya, that their way of living the liturgical celebration is condition for better or unfortunately for better or for worse, by the way in which their pastor presides in the hantay mailibak kakabsat talaga mat nga dakkel ti factor de jay padi nya go nang mangagyaw dakkel at talaga mat ti factor jay padi uray sang kaibagammet idta tattao nga haan nga ni papadi di pakimisaan nyo ni Apo Diyos rinaen nyo ni adda ni Apo Diyos ngam di jay mapadi kaslakan nyak ko ma uray kas ano ti panang pasantok ti misak ti padda ko makada kayo tamo rupak kakasla magamin hanga paday niso nga katawaan daklat na kita ko kumari kun nay turturugan dak bow turturugan dak mo ilatan dakkel nga talaga mo di faktor dayay padi nya nga uray ko na mga kasano nga panangalukoy mo dagiti tattao nga ala si atin tayo ti agmisa di mo uwagas niya po padi kaming ka basta nalpas may iso nga da kayo nga agur ornos kada agplan-plan sa ti gamit ti padi kunak nga roden adamay sa nga nakikonselebra daak ya na kala sadto say ya na rin na jimisa apaya kumanang kang di gitara agkan kanta di joy para kantada nagpigsa dagajay nagurnos ti nasanton amis ay dayay kwan
kasladala uri lagi ako light kasladala agi baltuog ti sinilawan at tukak iji altar di blessed sacrament ke maririnam kadamo may nga mga panang kwa sungor sang kaibagakan niya yung aywanan niyo uri yung panagplan sa tilinen makaapektar at damay sa nga nagmisaak Diyos ko makatawon sa jilinin hampay na suksukatan makaapektar aglit-lit man nga naplansa nga malasinan nga maikamano nga na usar sungor nga simpaan tayo sungor nga papintasin tayo dati structure how much more tayo usar mga agmisa sungor nga da kay mga akolite ala nga bali na po pading agdudugyutin agsagaysay kay nga nalaing agi kukukay man da kay mga lektor si atin nyo mata lipstick yo ta dimilat-milat naka-video kayo nga ron na naka-live tapag nayo si atin nyo ang kay agtukko-tukko nga ko nam kailan no day tay alien na magnangagala day the presider alahaan lang nga presider haan lang nga di pastor di pastor no daduma nagdakkel ti epekto na ikarkarigatan mi met narigat nga talaga met challenge kanyami ngam di pala di ko na ako di pala panagi di pala panagugas mo jay panang purify mo jay ko panang dalos mo jay ko kasla kala gitupak nga day ko nalpasen awam man lati daytay ka apa mo yung kabil di blessed sacrament ka kung namlat tamot nga kasla awam pay la daytay umpe kari respeto na met sino nga ron ti makari naan dano nga datayo uri da kayo ang kakadwak da kayo nga ron ti kadwak nga mangiwaragawag kini Apo Jesus kino da kayo nga katulungak agi da ulo ti lualo agbasa nagtangken ti ulo na ipapilit na di kayat na nya ti salmo responsoryo tayon nya ti salmo tayo nya nasantuan ti Apo di pala pa nang ibaga tayo nasantuan ti Apo a Diyos tayo ang mayatmat di pa nang idanium mo mayaten hamo masapol nga ikasjay mo pala di imam nakarkaro di may sa parokya nasantuan ti Apo a Diyos tayo songbat apay mangngagngarod Santa Lucian sa dayjay ay kaya ka mo apa na pala ay masapol lang ikasjay mo no. So nga kung nakamin, agibasa, agkolekta, agidaton, dito ko mapakarinaan. Maaliw puntos na? Sorry no siya nga pa, di yung kanyo makita no daduma, condition, not for better, but for worse. Unfortunately, sorry, lapakawanan da kon oray ka, ang kay madanagan, dandaniak pumanawan. Amok na uma kayo naging kukunan kay laeng no di kay ket scammer. Okay. We could say that there are different models of presiding. Rigid austerity or exasperating creativity. Ang daya dadagitay naka-istrikto amuyo dagitay tattao nga naka anyaraganan dagitay istrikto launa iti liturgy talagang numabalbalin siya ko nakon agraman panagnayo masus kasla kay larubot to the right to the left to the right to the left pong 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 tong ay sus makasaul ada mo dito napanan, kaslalaawan laeng mat, tong, napanmatan, alala, madimat. So nga rin ko nak, be natural. Nya, be natural. Basta makatulong. Natural lang pag na. Ngam panunutan ang adakat to simbaan mat. May ka nagbawang kagimas tawid-tawid mo makaslaka lang tayo. Hala, kaslaka mo niya passion siya. Tipag nada kitain niyo. Okay. Mga abak dansa nagadoyan submit da. Okay. Dayay, rigid austerity
Amuyo dagitay ko dagitay na sobra mo ano daduma, mo makatulong. Sobra mo no daduma, agraman pa naging sensum ka, adda dagitay masapol nga 1, 2, 3, 4. Nagkurang masya ka, ay kang balbalyam. Nya kay din aya. Dapat nagdagin senso kanu nga pagunyon da DJ pagtikulan da DJ inya naga incense bot kan DJ pangiganan terang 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 no hanga gune awang kan sense na tungang te sense na DJ asok hanga je uni DJ asok ti sense na DJ hanga je uni kano taduma dali tay talaga nga sobra madimet no baybayan nga dete kas lalaki awan tiri na meten spiritualizing mysticism or practical functionalism daya mo no daduma dagiti missionary mo no daduma gaputa iji barbaryo no daduma mo ti pagmisaamon darse mon hangga pa agbado nga nasaya aten di tay pa saya atenan kumpormilat kas lamahang nga misa madimet nya madimet ras business or an overemphasize slowness dardar sebon tiap pada kumakada kayo tiap daw mamulayan ko dali pospos ayo tiap baat ngamin nagadu misam dinaras-daras mo meten awam mo jesens nan dinaras pemeti hello naikon ak no awan ti bateryanan awam mo DJ sense nan ayat mo lang nga malpas mo jay nakadado nga misam agap apura mo jeri nam awan lata ang madimot ano sobra mo nga nakabaybayag nakatsindan to daga jay sa daddo mga baranggayon ay parokyang nagserser mong kapaylaang nya apay nga naluumag kayo kung ko na mo dyan napaya ada abroad yaw kung ko na mo dyan agserser mon nga pasyarem nga katungtungan amin awanan apaya ada abroad yaw kung ko na kapay nagluluumag kayo kung ko na dyan nga tungtungan ida slow carelessness or an excessive finickiness. O na naman. Superabundant friendliness or priestly impossibility. Dayan. Dagita kung kunana nga dagiti models nga no daduma masobraan di liturgy which is haanmet nga makatulong. Napintas launay haanmet makatulong. Kasla ko kas pangarigan. Ayat tayo lang naragsak. Lo, agbanda tayo. Adda drum na. Adda gitara na nga nagadaw. Makakantan. Adda mo't voicing dagiti choir. 18 nga voice na siya kanta ta 18 na saggagaysada. Dagiti tattao na kamulaga damat. Wano saan ni mapapadik para kanta. Wanan ti bibibiyang yun. Ito, iti aldaw, inara. Iso na ti choiran, iso pa ti mapan agkolektan, iso pa ti agsermo, iso na pa'y amin na. Di nga rod kitain tayo no inyati makatulong. Uray mo di pa di no daduma. Ala, sobra mo di tayo. Kasla, paadi no daduma ala ada sobra stricto ada mo kasla awan liturgy na ada mo detay basta kasla kasje ko nayulatan. Granted the wide range of these examples, I think kuno ni Santo Papa that the inadequacy of these models of presiding have a common root. A heightened personalism of the celebrating style, which at times express a poorly concealed mania to be the center of attention. Poorly concealed mania. Nanya mo di style mo. Ada nga rin kita daduma. Ada na kita daduma nga celebrate. Nga pre-centered kasla
para ijay padi. Even the homily no that duma, ngun pinalakpakan da, nasayaat, ngam na-impress ijay, nakita ang tema di ijay padi, haan nga paratiba nagbalbaliw, haan nga nagturong kini Apo Jesus, no di ka di, na-impress da ijay style, jilaing na, but haan nga for evangelization. Hoy, mawawatan yaw? Ada kas jay, ada nalaing ag-sermon, ngam na-impress ti tao mayat ngam haan nga marinat evangelization ti marinada jelaing dayay presented kala ko man naglaing apaya nagmayat pa nagibibat na nagmayat ti panagkukuha na ngam di ibagbagana haan nga para evangelization haan nga makarina ti baliw handa marina ni Apo Isus, ala ka no da kam no dumamutan na ka mangitid kamuti sadot mo mga agsagana na ka nangitid kamuti duwa nga sentence na ka nalpasan. Di ka sadot. Ganapay. Often this becomes more evident when our celebrations are transmitted into the air, datamanan, or online. Datan. Something not always opportune and that needs further reflection. So nga aduti idi during the pandemic ibagada idin nga i-off dagijay anya ganyan comment section kun ana sa dijay nag-live kayo mabalin nga i-off dayjay awan dagitay tangan-tangan nga agpapangato awan ti comment ijay nga amen tanog buybuyad ako madjay laptop won ijay cellphone ka maikat dagijay comment kunada ngedi kon adda nagkuna awang ko mamaditay prayer intention para kinni kunana ko mamaditay nya di ko ada nang ibaga, haan masapol di prayer intention, apaya, kagapo di pa nagla-live streaming mi ka, nang ti parokya ti may nga, agbuybuya nga, adi jay, abroad ka 100,000 para di para, ala ituloy yung arod. La ituloy yung arod, kunada manan. Miso nga depende di pa ka, usaran na. Daya manan. Daya, yung dati ni ori online. Yung celebration, isuti kunadan, kisayan ti online, kunada apaya, simmadot ti tao nga mapan ijay simbaan kahandan nga agkomunyon at damot pa di nga nagkuna no diket anja ka mapanak mo luklukwan tirigat na kunana mapanda makimisa ijay simbaan da kunada ijay padi into nagawid da sadan to agbuyaking ka loko yo pa gaming sakti boy sadan to ije to kanu nga awaten da DJ sir mo nagluloko kayo hamot adalat tamot divine inspiration na ori sa dinno nga simbaan mayat lataa liturgy lataa hanyo nga ibaga nga kasjay anjak amo no iso DJ yung kunada iso nga ma-evaluate kunada di kon ipaisardeng dantatan haan kunada tado mo dagitay taga abroad agtrabaho da talaga nga one time da ori domingo kasi nature nga ro DJ ti work DJ matlaang ti pangalaan da katikunana no napigsa ka no kabailam ti mapan di simbaan mapangka di example tayo dirabiin nga agbuya akla ti tibin wano di internetan sakto apan dumawat kanya po pa di ti komunyon tapno hang kumakita dagitay kagurgura kay di adaman nga dakasin no sa nagbuya akla tibin apaya Hanja kaming kaalaan di padi mi. So nga dagiti dadumati ka mapaagboy-boy dalat TV handa mo maitoy. Handa kaalaan. Be sure you understand me. Kunan ni Apo Santo Papa, these are not the most widespread behaviors but still not infrequently assemblies suffer from being thus abused. Kunana, the priest leaves his characteristic participation in the celebration in virtue of the gift received in the sacrament of holy orders. Di pa naka-orden na. And this is expressed precisely in presiding. Di ko mga rod. Di ko mga na-ordenan ko
nagmayat nga kitaan di padi. Sorry ano nyo makita kanyak no daduma. Di kung kuna tayo nga ex opere operato ken ex opera operantis niya nga di ko mahulinesss di padi maibagay ko maijay celebration. Ex opere operantis nga kunana ulitin tayo uray no nagbasol uray no ado ti pagkurkurangan na valid lat tamo di misa ngam ti challenge na nga rod dahil ko na ni Santo Papa the gift received in the sacrament of holy orders mai-apply ko nga daytay ko marinamot adagiti tattao. The other way around da kayo mga tattao marina kumamot ani Apo Padi nga adda ni Apo Dios kada kayaw. For modes of the Eucharist ko na tayo review tayo Christ is present in the priest. Christ is present in the Word of God. Christ is present in the bread and wine, the altar. Christ is present in the assembly. Isungad da kada kayo, ngamtaro pa yung magamin. Ampay makaayaw burangan lang orod tapadin, sakay pala burangan di agpapada tayo. Bis kumama nga dito, taro pa yung kada, hilo na kumama nga dito, nagsasanto kayong agkan-kanta nga, hallelujah, hallelujah. Simumulagat kayo maglatan. Ako mo bibiyang yaw, hindi ako mo bibiyang ni Padi. Like all the rules, he is called to carry out, kunana niya, this is not primarily the duty assigned to him by the community, but is rather a consequence of the outpouring of the, basaan nyo man? In ordination, receive in ordination, which equips him for such a task. Diyan nga rin, ko magrasya ti Espiritu Santo nga na i-ordain. Inordinan na ka, impatay na po, obispo, ulom. Ti validity ti ordination, nakakita kayo na ordinanan? Go! Ti validity ti ordination, no di prayer can impatay ni Apo Padi, dayjay, ay ni Apo Obispo dayjay, imana in the formula niya. Haan nga di niya nagpalub. Nagpalubon, alam ordinanon, nagpalubon, lolo. Haan to kanunga ko, nagpalubon, dayjay karkaragan tayo laang, karkaragan tayo laang. No maordinan niya, haan nga deja ti validity na, deja panangipatay ni Apo Obispo, iso di iulog ti Espiritu Santo ijay, ordination, dejay. Veni Creator! No, kunanan ka, lululuma ordina nun, kunanan. Haan nga iso deja ti ordination, deja panangipatay ni Apo Obispo, iso dejay, dagit. He receive in ordination which equips him for such a task. Narigat mo ti biyag mikot, apeti ko na yun, nalaka. Umuna, alter Christos, another Christ, or in persona Christi, in the person of Christ, ni Apo Padi, another Christ. Umay kam kuma, nga kasla umay parang representar ni Kristo kada kayo. Although datay amin nga nabunyagan challenge na nga agbali na kasya, or in persona Christi, in the person of Christ, in the liturgy, aramidin niya po pa di consecration, already jay bunyag kadakwa in the person of Christ. Ketika haron na nga rod, we cannot, hantay mo mapabasol dagiti tattao, no ijay padi, nga sore, mudad duma, no handa mo makita, nga adda ni Apo Diyos kanya na. Imula tayo lata di panunot tayo ngayon na ordenan tao ni Apo Diyos data, alter Christos data, ngam hantay mapabasol di tao, no maupay, ta hanggang makita ni Apo Diyos kanya na. Lang nga bali di sumarunong nga pa ditoy, mas karupropan ton ni Apo Jesus. Kitaan niya, kararagan niyo. Tadya kayat yuti umay. Ingkam sumarat ka na puro po, ay papispisang kayo, hanggang agin kukunata, talaga tilpakan kayo mahit. Tay kung makungkunak ti umay dito, itakitain nyo. Nasasangbad, nasisingpot, amin. Tao latan ni Apo Jesus, uri adda pa kaupayam, tao ng tulat ta.
Ngam no daduma narigat nga agpay sumet nya ta uray da kami met maupay kami met uray padi kami maupay kamlat tamet. Ngam ti labanan dito yan ala ibagatay latan pinaunagan ti pamatin nya. Well, kalakaan nga rason. The priest is also formed in his presiding in the celebrating assembly. Daya na isugor nga inadal mo. The ordained minister is himself one of the types of presence of the Lord which render the Christian assembly unique. Different from any other assembly, this fact gives sacramental way in the broad sense to all the gestures and words of the one presiding. Uri agbuya kay kada kita TV no daduma ka marinam dagiti agun online no daduma adaman daytay uray manggag mula ijay kuanda ka kasla makapasanto di mat. Ada daytay talaga nga nagmayat mo di nam nga mangdengdengeg kanyada. Di pa na they celebrate the Holy Mass the way they speak to the people nagmayat. Nga kasla kanya nga barbaridad metan. Ti apan da ko makadakayaw. Basta ka mamagking ka. Karkarigatan tayo ngam narigat. Ngam di gamin makatulong ngamin. Dakkel ngamin ti faktor na ijay, padi. Alam mo, nagbasol tayo amin, nagrigat. Challenge di kanyami. Challenge magkanyayo Ngam no nakarit ka padi. No nakarit ka padi. No chismisam niya po padi. Padasem ti mang papadi ti anak mo uno apom. La, karit. Mang papadi kayo ti membro ti pamilya yo. La. Haammo akar-karitan, haammo nga kukuha. Not to defend the priest niya, padasin nyo ti mang papadi iti kamang ti pamilya yo. Kasi uri da gajag membro ti pamilya mi ka adda bagbagkaten da nga an-nadan apaya padi ngamin ni Manong, padi ngamin di kabsat ko. Padi ngamin ni kwa. Kasya. Narigat mo't Isugor nyo ikararagan nyo, uray no man nagbasol, ikararagan nyo lata. Uray mangiruruman, nya ti kararagyo tamasukatanen. Nagkapoy kay laengan. Naglaka. Ori gesture niya po pati no daduma. Adadagi tayo kakabsat nga talaga handa ko. But you do not know what's in their heart mo't Di yu amumot ano niya nagyan di puso da baka ti outside laeng kakas jay nga di yu amumot ano niya mo nagyan ijay puso da baka gis struggle damet baka da problema damet baka agregla damet agdisdis minorya nga manutawenan isupay problema da di kalakaan nga logic na data anusan nyo apa yan nyo maanusan padasin nyo timang papadi iti pamilyayo. Hoy! La, karit na, padasin nyo. Uri na kanya kakabsat ko ka, handa o, ay mabain da pa, apaya. Kababain ngamin, apaya. Adangarod kabsat mi nga, ti amuda ko nakasansan to, hamang nga day jay ngam, talaga nga, adamot, ikarkarigatan mi nga, i-hold nga na-i-ordain kanyami. Ngam narigat kakabsat, narigat. Isugor nga tulungan da kami. Isugor nga alalayan da kami. Isugor nga no daduma ka sumuporta kayo tapno maayayo mo diri nami ngumno kontrabida ka lang kanayonan awan lang arot maitultulong mo ti parokyan kontrabida ka bay laeng imbes nga ikam mapakaaywan niya po padi ka siputam mo agramang kanin kada sidana apay nagnginan nagbannog mo tibiyag mi kat apay awan lak karbengan mi nga adda padi nga kadwami idi ka kwestiyonan na sida ka karbengan tayo met akag trabaho tayo mahantay mga agil ilad kwestiyonan tapay labi nagnginag gasto yaon nga pa nagadog gasolina yon kada kay man abisan ta ka mga panmang retreat ko mga ijay lawag wano ko kanya nga rudan nukas di nga kanayon adda pay mabati para kanya anyway ko namo di may isa nga padi trabaho mati simbaan daytahan na nga trabaho
Han na mga personal. No, da na ngayab nga nang misa di jay, trabahot simbaan lata. Nanapan mo nang ikurima din ang aday, motor na nakahan na mga iripan di gasolina na nakas jay. Mawatan niyaw. So nga, siya ko na nangarod ka, narigat mga agpaiso. Ngam kita nyo mata, datay mo makaayo nga tumulong, ano niya mo, DJ biyag nga, datay, amin laki, di mo nga datay, kuwang ka, ala, question na ram, kasla di pa mapagustuhan, maup-upa yun, bek-bekalan nyo mat. Kanya nga ganas na mga agserbi, di pa ila agawid. No umay di baryo pag pasidaan nyo ti manok koraid pa ilaeng man. Adda pa di nga ngamangan kanunon awan ba't ko lang jak mangan kana. Ay ang mga siyak daya pang pakopakawan. Daya ngam daya gestures na nga talaga makaupay mat. Ngam ti ibagbagakan niya on your part. Tulungan nyo. Uray no han na kay panpansinan adda pa dilat tama nga haan na mga personality ti umas asidag nga makisarsarita. Tulungan nyo ikararagan nyo. Suportaran nyo mataditi makaayo a suporta. Haan nga di jay spoil nga ikan nyo ti bagno no kayat yung nga matay bagnoten ka na. Haan nga di jay. Ngam di jay ko maji programa di kaya na agtitinulong kayo. Ngam na di tay, ala amin laengen. Awang pay di tay pagwayaan mo di panunot nan. Ta nakakukuha mo di jay panagkuhaan niya nga roti kaya iyumat. Kita tao damat, agbisin damat. Marigatan damat. Kano awan man mangisam kanyayo mat. Nahan nga iso imo na nga imisam mo ko dinakpay isuman na pa kasi ka imisam ka. Dinakpay good morning na pa ba di kasi ka good morning am. No naladaw labasit na pa ba di naladaw kan padir si ka na nasapa ka. Agar arudok kan to pala jo. Daya give and take dayay. Isuti ko na, basic principle, imbagak lang karod kanyayo idin, bawal tinakasimangot. Maikadwa, bawal ang negativities. No adda problema yo, no adda kaya yung ibaga, pagsasaritaan, naragsak tayo lata, mabalin ti agbiag ang naragsak, uri adda problema yo, uri adda sakit yo, uri adda pakarikutan yo, mabalin tayo ti agbiag ti community ang naragsak. Mawatan yo? Nga? Kinto ko may nga padayo ka detay. Ay hamat. Basta diya po niya give and take. Wen nagpaiso nagdakkel ti factor latamot di padi whether you like it or not nya. Kasla mo lajag basbasa No maka-inspire di mestro. Ma-inspiraran mo di ang basbasa niya. Ngam tapno maka-inspire mo di tapno ma-inspiraran mo di mestro agatentib kamot ngagbasbasahan. Mapangkamot ang nasapa. Agri-site kamut No Christmas aki kamut ti chocolate. Mo nagri ka. Jala kay ada chocolate ko diyan ipadpadawat ko. Pasaray ko kanan nga sakbay nga diabetes kay iburay ko. Andi ti bagbagana adda mo day wan nagpaiso nagdakkel ti factor na nga talaga mo day the way the priest celebrates the Eucharist, the way he deal with people kasi no nagkabayasen madi no di padi ka ti personality na ka han na kayat ti matengtengel hamo tengtenglen agsuggest ka ag tinulong kayo no ti personality ka mang tengtengel kan na kayat di tam agtupa kayo In the first place may samot ti misyon tayo ag titinulong nga mangiyangat ti pamati ka tangsit ta padi makitinangsit ka pailaang nya ordi na alam mo di padpada kay nga na panjimpierno hang kumamot Miso nga dagat da kayo nga mga rupanget kanyak nga kastanay. Ikararag ko nga kung mga agsublin dagit rupanget yo takas tayo aging matay kayo laman. Aging gana nga natay kayo kana karupanget dahil agsabsabat nga da wrinkles na tarupro. Laman ta para makita no sino. Okay, tuloy tayo. The priest himself should be overpowered by his desire for communion that the Lord has toward his person. Communion, panag kay sa unity, tinulong, sinaranay. Nagmayat nga rin no kastoy nga na dandani piyesta niya. Nagado ti umag, tulong, agdalos, nagado agitid ti sabong. So ti kunak ka,
Inaldaw sa nagpiyas-piyasta tayo tapno. Adulat nakadwak na kumbentaw. Nawang piyesta ko, dakda kami mga simumulagatan. Ang pagitid tisabong ngayon, tisabong tayo ka na, ay nari tisabong yung peken, ayan na di dyan. Awanan. Di dyan communion, panagkakasa, okay. It is as if he were placed in the middle between Jesus' burning heart of love and the heart of each of the faithful. Nagrigat mo, adat nga biyag mini. Agdakam ka no, nagbautan, nga mangikon konektar, di puso yo, iti puso ni Apo Jesus. Kagasam mga, di puso ka, mapangkumakin ni Apo Jesus, ka pinugsat ni Apo Padi. Di koneksyon na kasi ka na nga Padi, tinang patay. Laman. Sika tinaggitangan na, amuyot isa nga gitang. Hanyo mo ta, rich kids kayo mad. The heart of the each of the faithful, which is the object of the Lord's love. Gasa mo dangay data na nagriga mo dati nga biyag mi talaga which is true mat. Nga the channel ko da kami kumati kadakkelan nga faktor nga mangyasidag. Da kami kumati kadakkelan nga faktor nga mangideket kada kayo kini Apo Jesus, da kami nga rod ti alter Cristo, another Christ, da kami nga rod ti mangpadikit mangi magnet kanyayo ken ni Apo Jesus. Unti karon na da kami ti mangpapanaw kanyayo ken ni Apo Jesus nalpas. To preside at the Eucharist is to be plunged into the furnace of God's love. The Virgin Mother watches over the gestures of her Son confided to the apostles. As she protected the Word made flesh ni Apo Jesus in her womb, after receiving the words of the angel Gabriel, she protects once again in the womb of the church those gestures that form the body of her Son. Niya? Kunana dito'y prinotektaran ni Apo Santa Maria ni Apo Jesus ijay sinapupunan na ijay sikog na idi kasjay mutla ang ti panang protektar ni Apo Santa Maria ti bagi ni Kristo nga naigamur kanya tayo naikaysa kanya tayo tada tayo nga rod ti bagi na iso nga adamanen dito ti role ni Apo Santa Maria. The priest who repeats those gestures in virtue of the gift received in the sacrament of the holy orders is himself protected in the womb of the Virgin. Iso nga rod nga ti ina dagiti papadi kunada da diyan Apo Santa Maria adda kunada nga rod ka adda extraordinary love ni Apo Santa Maria kadagiti papadi. Adda sabsabali nga ayat a special place in the heart of Mary dagiti papadi. Taapaya anak na kam nga rod ti mangikwakin ni anak na ni Apo Jesus. Okay. Having become instrument for igniting the fire of the Lord's love on the earth, protected in the womb of Mary, Virgin made church, as Saint Francis sang of her, priests should allow the Holy Spirit to work on them, to bring completion the work He began in them at their ordination. Kunana ni Apo, ibagbagan ni Santo Papa dito yan, day special rule ni Apo Santa Maria. Itipadi. It is the celebration itself that educates the priest to this level of quality of presiding. Celebration. It is not, I repeat, the mental adhesion, hanlaang nga dijay, panunot. Even if our whole mind as well as all our sensitivity must be engaged in it. So, the priest is formed by presiding over the words and by gestures that the liturgy places on his lips and in his nagdakkel ti role. Dijay. So, ado na kita'y maupay. Nagdakkel mo nga basol niya popadi no kanya. Ada imalis ti pamati na gapo ti padi.
Diyos, dakil mo nga basol niya papadi di niya. Imbes nga nakaawis ti pamati, imalis. Ala sorry ano, at damat, dalat damat. Kay bagak magkada kayo, da kayo mati katulungak. Haan nga kabailan ni Apurupo, ti admission ti buo sa nga pulo nga barangay nga bukbukod na. Da kayo ti katulungak nga mangiwaragawag. Kano dakkel ti basol niya papadi, ta imalis di maysa, gapo ka dagiti pagkapsutan na, di say mat. No si ka nga lektor, akulait, anya ti akem mo, ti imalisan, di kabsat. Di may sa kabsat ki imalis gapuking ka, na ikadakila tamat. So nagsuri mo't ano, gapukin niya po padi ka dapat kuma, isa ti kunana, di kuma, the priest formed by presiding over the words and by gestures in the liturgy places on his lips and his sons, kalak di kuma, isungor ti kong kunana, nga makatulong kuma, iso kuma ti pakarinaan, ti ayat ni Apo Diyos, iso kuma ti pakarinaan, ti kaadda ni Apo Diyos, ni padi, da kayo, the word of God, and the altar table. He is not seated on the throne because the Lord reigns with the humility of one who serves. He does not rob attention from the centrality of the altar, a sign of Christ from whose pierced side flowed blood and water, by which were established in the sacrament of the church in the center of our praise and thanksgiving. Haamot nga dayay panakaitantanok, haamot nga dayay panakaiano di dayay panakai rina nga adda instrumento kalaeng approaching the altar for the offering. The priest is educated in humility, in contrition by the words, with humble spirit and a contrite heart. We may be accepted by you, O Lord. And may our sacrifice, and dati kararag na po padi kami natin niya, in your sight this day be pleasing to you, Lord God. At kami dati inaudible prayer, kung nana dayay niya, dati han may silent prayer niya po padi, dagitoy, dagita kararag mi data. Iyo offertory data. He cannot rely on himself for the ministry confided to him because the liturgy invites him to pray, to be purified through the sign of water. When he says, dayay no, agbugo niya po padi, dayay ti kararag na, bugwan nak apo, kadagitay basbasol ko, di kinakapsot ko, dalusan nak kadagitay basbasol ko, adamo may nga sakristan, agtanta na mitimak nga ron ta inaudible ka na nakit ngo hamo masapol nga ibaga. Kagtanta na mitimak apo uga ay nya nagapakawan nak apo kadagiti basbasol ko ugasan nak dagiti kinadakes ko. Diya mo sa kristan ka inya kung guna na kanya. Nang nanggag na diya agtanta na mitimak ka inya kung guna na. Siyempre na mo damdamagan na mo. Nya kung guna na kanya kon diya sa kristanan. Makalukak pa. Dijay. Through ours, descendi, is required by the priest the importance of such words. These gifts shape and form of his interior feelings. In one moment, in supplication of the Father in the name of the assembly, in another in an exhortation addressed to the assembly, in another by acclamation in one voice with the entire assembly. Ada yan niya, interior feelings. One moment, supplication, panay kararag iti ama, in the name of the assembly, another exhortation addressed to para iti assembly, in another acclamation, one voice with agkakadwa tayo, the entire assembly. In the Eucharistic prayer, in which also all of the baptized participate by listening with reverence, and in silence and intervening with the acclamations. The one presiding has the strength in the name of the whole holy people. So di bagbagak the other day nga uray no ag may saak nga there's no such a private mass.
Awan ti private a misa, uren ag misa ak nga may sa ak ay celebrate the mass in the name of the community and for the community. Uray may sa ak yung kwarto nga ag misa, haan nga private di jay, ag private mass ka, wrong choice of word di jay, ag private mass ka, ha nga private mass, awan ti misa private. No ag misa ak nga may sa ak, ag misa ak para kanyayo, kin itinagan ti for the community and in the name of the community. Kunana di jay. Awan ti private. So diya kung kunan natin in the name of the whole people, to remember before the Father the offering of His Son in the Last Supper, so that the immense gift which might be rendered newly present on the altar. Dandanin. The priest cannot recount the Last Supper to the Father without himself becoming a participant in it. Hanga mabalin di padi nga agmisa nga haan nga agkomunyon no bawal kanya na ti arak simsiman na basit mabalin na ipainom ti sabali haan nga agmisa di padi nga haan nga mabalin nga agkomunyon at to the extreme reason laengan nga na mabalin ti mangan nga mabalin nga agkomunyon haan masapol nga aramiden na dayjay masapol nga with hanga mabalin nga agmisa ak nga distant nga haanak nga masumrek ijay celebration. Iso nga nagmisa, agmisa, hanga detay. Anya ka man, magmisa nga absent-minded niya po pati hanga mabalin nga agkasjay. Hanga mabalin. He cannot say, take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you. Not live. The same desire to offer his own body, his own life for the people entrusted to him. This is what happens when he exercises his own ministry. Kunana dayjay niya. Take this, all of you, and eat of it, for this is my body which will be given up for you. Kuna ni Mother Teresa, naggasat ti padi. Ay haan naggasat. Dayjay respeto na itipadi. Taimbaga na nga kuna ni Mother Teresa dati, the late Mother Teresa of Calcutta, kunana na di honor na itipadi nga min iso na lang ti makaibaga nga this is my body which will be given up for you. Dayjay kinontra na daytoy, kinontra ni Santo Papa datoy. Haan nga mabalin imbaga ni Apo Jesus dayjay iso nga kinunana kunana ni Apo Jesus dayjay in the name laeng ni Apo Jesus, but the priest cannot claim that word as his own. Kukwa ni Apo Jesus ay saon ni Apo Jesus dayjay in the name of the community of Jesus and for the community ibagalaeng ni Apo Padi. Ni Mother Teresa imbaga na nga kasla ni Apo Padi tinangklaim nga kasla dayjay honor nga inted na itipadi ka na nga tulaunay takayat na nga ibaga nga iso na dayjay no. Ni Apo Jesus tinang ibaga aramiden laeng in person na Kristiyon mabalin nang ibaga but haan nga mabalin nga i-claim di padi nga iso na dayjay ni Apo Jesus lata. Dayjay. Kuno isam up tayo amin dati Apo nanipod idi imay tayo irugyan tayo so dayjay isam up tayo amin anya dagiti factor nga makatulong tinapinpinda sa celebration building words actions dagiti liturgical color, liturgical linens, liturgical books, inayon kamat, liturgical face, liturgical heart. Taore may kamakimisa no mga pang liturgy taropam, and then napan iti naununeg. Haan laengen masapol nga masurot dagiti rubrics, haan nga mabalin ti aguberlap. Masapol asurutem. Ngam di strictness, dapat kuma marinalat na dijay, uniqueness to every mass. So maruno, ijat imbagana ni Santo Papa ditoy, hanla ang mga dijay, no papintasan diti liturgy, adu dagiti makatulong nga mang papintas, ti celebration, ngam haang ko mga ma-abuse. Hindi kwan napanan ti community, napangkanyayo nga komunidad, dayjay di puso yo, di aramid yo, dayjay gayon, tatan dito na udi nga paset, napan di arts of celebration, we, the community, and then the priest. No kitain tayo dayjay na imbaga na dayjay ti pakabuuan na aging gana nga di na udi, dayjay padi.
nga masapol nga makatulong, masapol ang marina, and in the end, addan tulatan, gitulong ni Apo Santa Maria, tapno agbalin dahi ti simbaan na, isulat ta ti maudi protection tayo. Kala ka di nakabuuan ti siyam nga aldaw, nga nagturturungan daytoy, dinis-discuss tayo. Kung nag-take note kayo, nalpasan di subject yung niya naganan, Eucharist, the giant, kurang nalaangan at dalawa kada kurang nalabasitan. Alaki kada kayo nga nakaan-anos, thank you, amok nga out of anos la data kaadayo. Yak amo pa no nagkakaawatan tayo. Kada kitay masala adda no iso dati sponsor, alaki na saya at launay, ngamsapay kumaatay ko na tayo, no adda may sa dua, nga napaunag ti panakaamo na ti liturhiya, pakaiday-dayawan niya po Diyos dayjayan niya. Alak, congratulations kada kayo nga nagdengag, kada kayo nga nag-anos. Ituloy tayo nga ron dito na Santon Amisa Aramidan tayon ti panagdato.